Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muúntu kessú bidecór hóbor loiyóre házir ówa giyé. Ziín niki Folostin odda Israilor dormiyanit mare lorai soler, iín odda Yukrein odda Raciyar dormiyanit goto raitta urussul raitbór lorai soillé dé iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Ziín Israili asé, itará Folostinore furafur kobza goríbolla din bodin endilla becá-becí hámla ókkol gorónor zoriya becá-becí masum ókkol cóhid ódde yíanore duniyaye dekíleyo, hoileyo, onókkada Israile no maner, tarár diba niki Hamase ibáre lagatar gorát asé dé yíanoreyo dahá za. Endilla Israilor hámlar zoriya 38 zon foijjonto Folostini cóhid ói giyé goi, 169 zon foijjonto zohóm óiye bos 24 gónthar bútore. Ar Israilor militarir torfóttun hoódde, ziín añárar torfóttun hámla goijjí, iín endilla iskulor maze dé hín mujahed ókkol Hamasor baade Islami Jihad asé dé, itaráre maijjé dé onókkada detail no diyóre. Ar ziín niki Hamas odda Islami Jihadis zedún niki asé, itarár command center odda control center asé dé, iínor uore ziyán niki Fahmi Al Jarjawi school ziyán niki asé, yíanor mare hámla gorónor zoriya manúic moijjé dé iín Hamasor odda ziín Islamic Jihadis group asé dé, itará eén hoiyóre Israilor torfóttun elan goijjé. Ar ziyán niki iskul asé, iskul yíanor mare gór sára bari sára óiye dé, itará zaiyóre éçe sára loiyé, zaga yíanor mare 2 din foijjonto Israile 200-or uore foijjonto endilla zaga ókkolor mare hámla ókkol goijjé. Bos 2 dinor mare 200-or uore target ókkol Israilir ziín air force ókkol asé, itarar torfóttun bom ókkol dhaille ar endilla 400-or uore foijjonto bom dhaille buli hoiyóre yó tarár detail or mare lekí. Ar Amerika odda Israilor milla zuilla zibá uggúa niki Gazar mare hána finar modot ókkol goríbar ziín niki entezamiyot asé, iínore cúru goríbo buli hoi tarár torfóttun elan gorér. Zibá niki directoror zimmadari dil, íbaye endilla hamottú resign goijjé, azadi nái. Baade iínor organization ókkol ziín niki asé, itará UN odda ulda di yíanolla buliyóre resign goijjé dé yíanore dahái. Ar zibá niki Australiar Prime Minister Anthony Albanese zibá niki asé, ibár torfóttun Gazar mare hána finar modot rukí raikké dé yíanore honó ottót mare kobul gorá no zaibó, ar híinolla onókkada sáza yó mokoror no goré dé yíanore dahái. Ar Israilor torfóttun hoódde Gazar mare goto 24 gónthar 200 foijjonto zaga ókkolor mare hámla goijjé, ziín niki Israilor air force ókkol asé, itará agagura duñri duñriyóre firin loi hámla goijjé. Ar becadiya zaga ziín niki Hamas odda oinno jihadis group ókkol asé dé, héndilla target ore information loiyóre añárar torfóttun hámla goijjé, ar thíkke ar becá-becí endilla maranor mare kamiyab óiye, eén hoiyóre yó óiye. Aró tarár torfóttun hoódde target híinor mare terrorist ókkol baade saman zoma goijjé dé, átiyar saman zoma goijjé dé, héndilla sniper ókkol, anti tank position ziín asé híin, baade ziín surungor muk ókkol asé híin, baade oinno Hamasor zaga ókkol ar building ókkolor uore añárar torfóttun hámla goijjé dé, eén hoiyóre Israilor torfóttun hoór. Ar héndilla hámla ókkol gorónor zoriya 36 zon foijjonto Folostini ókkol, hás goríyore ekkada iskulor mare 400 foijjonto bom maijjé eén hoilé híin hondilla goríyore foribo yían onorá zano. Yíanolla hítara ehón háiti loiti becá-becí hálot hóraf ói giyé goi. Dekíle Folostinor pablik ókkol ze dun duk far, hé dunor mare de tará hoódde ki añára dec sári no zaiyum, añárar zomin añára girós, añáráre ar mikká loi zaito saá de híinore añára kobul no gorí buli hoi Israili ziín niki asé itarar zulumore lagatar cóiyoré zar. Ar ziyán niki Mosjide Aksa asé, yiánoré Yuhudi ókkole kobza goríbolla hás goríyoré, ziín Yuhudi ókkolóttun settler ókkol asé de, iínoré zaga gorí diyé ar taráre fulicor protection diyoré endilla taráre raikké. Endilla becá-becí tarár team uggúa loiyoré, ziyán niki Mosjide Al Aksa asé, yiánor compound or mazé ar sairó dhagottún endilla zaiyoré uggúa dhoóñr tuánor dol goríyoré solaiyé, zibáre tará Israilor ziín bouthá asé, bouthá loiyoré dhoóñr dhoóñr guzori guzori ar ziín niki tarár ebadot asé, endilla goijjé. Baade tarár ekkán ziyán niki Jerusalemor din banaiyé buli hoiyoré, endilla tarár torfóttun guzoriyoré Mosjide Aksar beizzoti ókkol goijjé. Baade Jerusalem Day buli hoiyoré tarár torfóttun Muslim quarter ziín niki asé, iínor mazé zaiyoré endilla bout dilla beizzoti ókkol goijjé. Ar ziyán niki Jerusalem asé, Arabir mazé Al Quds hoó, yiánoré 1967 or loráir mazé tará kobza gorónor baade din híbare banadde yiánoré dahá giyé. Ar zibá niki security advisor zibá niki asé, Ben Gvir, íte yó zaiyoré endilla police protection házar házar loiyoré endilla tarár torfóttun mosjidor mazé beizzoti ókkol goijjé. Ar din bodin Folostini ókkol ziín niki héçe nomás foitto za, baade duainna ókkol asé de iínoré yó dhoilla bodhoilla torika loiyoré ziín niki settler ókkol asé, itarár torfóttun hámla ókkol goré. Ar endilla Mosjide Aksar mazé hámla ókkol baade beizzoti ókkol gorónor zoriya Jordanor zibá niki foreign minister asé, ibár torfóttun Ben Gviror ziín niki bekanuni ar beizzotta ham ókkol asé, iínoré añára mozbutir sáte condemn gorí. Ar ziyán niki ebadot goré de zaga ekkán mazé tuáñrar torfóttun ziín niki national security minister zibá Itamar Ben Gvir zibá niki asé, ibá de aró becá becí Knesset ziín niki party asé, iínor member ókkol ar settler ókkol zaiyoré beizzoti ókkol goijjó, yiánoré añára honó mazé kobul no gorí. Ar yián tuáñrar ziyán niki Musolman ókkolor lou fállaibolla buliyoré ar ziyán niki ebadotor zagar mazé beizzoti ókkol gorór ar tuáñrar ziín niki kobza goríbar power asé, yiánoré aró duniyar muúntu kúci aci goríyoré dahó de, eén hoiyoré Jordanor foreign minister or torfóttun hoiyé. Ar ziín niki Amerika asé, itará lagatar Israiloré sáñti di zar, endilla ziín niki musibot ókkolor iínoré tarár zoriya ódde hísabe tará duniyaré nizam marai eribolla kucíc goré. Ar ekkán ziyán niki Racia de Yukrenor dormiyanir mazé lorái ókkol soledde, aijja sailé 1188 din óiye tará duní decor dormiyanit lorái ókkol soledde. Ar lorái soledde héçe ziín niki Ukrainian asé, ítarar mukabelar mazé saá dóite gile goto yiántu, goto raitta ziín Raciar Air Force ókkol asé, ítarar torfóttun uggúa dhoóñr hámla goijjé, filin loi aiyóre raitbór hámla Ukrainor mazé goijjé de héçe 12 zon foijjonto endilla moijjé, ar 13 zon foijjonto endilla oinno zagar mazé moijjé, kula hale 60 zon foijjonto zohóm óiye buli hoó, Ukrainor torfóttun hoiyé. Ar moijjé de héçe uggúa 8 bosóijja gura fua ar kessú endilla 12 bosór de 17 bosór héddur óibo buli hoiyé. Ar Ukrainor ziín niki Air Force ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde Raciar ziín niki military asé, ítarar torfóttun 298 wán foijjonto drone loi, baade 69 wán foijjonto missile Ukrainor mazé hámla goijjé, raitbór tará endilla hámla ókkol goijjé, héçe bútottun 264 foijjonto drone félai diya giyé, ar 45 missile ottú taiyóre fúçai diya giyé buli hoiyóre Ukrainor Air Force or torfóttun hoiyé. Ar Raciar defence minister asé de ítarar torfóttun hoódde, ziín Raciar force ókkol asé, hítara ziyán niki Romanivka hoódde ziyán niki fara asé, ziyán Ukrainor Donetsk zaga asé de yíanot, endilla diyan foijjonto farare kobza gorí faijje buli hoiye. Ar Raciyar air defense zin niki asé, itarar torfottún 110cán foijjonto Yukreinor drone rait bór endilla Raciyar mazé hámla goijje de híinore endilla faa giyé ar híinore fúçai de félaiye. Ar 13wán foijjonto ziyán niki rajdán Mosko asé, yíanor uottú fúçaiye. Ar Tver region ziyán niki asé, yíanor mazé yó kessú fúçaiye. Ar Raciyar dá Yukreinor dormiyani mazé 3 din foijjonto fous ókkol bodola bodoli goijje de éçe Raciyattún 1000 fous zin Yukreinor dóijjil híinore wafes diye, ar Raciyar 1000 fous Yukreine wafes uitarare diye, yáni 3 bosór lorai mazé ibá uggwá dhoóñr bodola goijje de yíanor yó zana giyé. Ehón siyasi dá diplomasi saá de óite gile Amerikar President Donald Trumpor torfottún zin Raciyaye hámla goijje, iínor mazé íte juab dedde Vladimir Putin zibá niki asé, zibá hámla goijje, ibá íte fool ói giyé goi niki, en hoiyóre hoór, ar warning diye de honó hoda héndilla gura Yukreinore kobza goríbolla kucíc goródde óite gile Raciya etún hótom ói zaibou goi, en hoiyóre yó domki diye. Aró Trumpor torfottún hoódde, zin niki Raciyar torfottún hámla goijje, iínor mazé hámaka sáza diya zaibou. Ar hámaka añárar torfottún Raciyar hélaf endilla sanction maribólla kucíc gorír. Baade zibá niki Yukreinor President Vladimir Zelensky asé, itar torfottún duniyar lidar ókkolore dorhás goijje de, Raciyar uore pressure bec goríyore do Amerikaye nizam mari táke de óite gile endilla lagatar zulum ottacari ókkol bec ói zaibou, Putine bol faibou, ar hámaka aró sanction ókkol maronnan zoruri buli hoiyóre yó hoiye. Ar héndilla honó zoriya Trumpor torfottún hoódde Raciyar President zibá niki asé íte hás goríyore tar decólla buliyore honó hoda sóiyi torika loiyore ham gorédde nái, hár ek hoda gale hoódde híinor zoriya tar uore muckilat ókkol beca beci aiyér, yíanolla añí híinore fosón no gorí, híinore héndilla gale hoódde híin bon gorónnan beca beci zoruri, en hoiyóre hoór. Baade Jarmanor zibá niki foreign minister asé, ibár torfottún hoódde Raciyar zibá niki noiya hámla asé, ibár mazé hás goríyore Yukreinor torfottún juab diya foribó, ar Western dec ókkol asé de itarattún sanction loiyore samna gora foribó buli hoiyóre yó hoiye. Ar Putine endilla sanction maredde óite gile Raciyaye tebilor mazé aiyore mamela hál goríbolla mojbur ói zaibou goi, en hoiyore Jarmanor torfottún hoór. Ar European Unionor asól zimmadar zibá niki Kaja Kallas asé de, ibár torfottún hoódde zin international pressure asé, iínore mozbutir sáte Raciyar uore diya foribó, zendilla gorí fare endilla gorí Raciyaye loraire tíya gora fán. Ar zin niki bekosur gura fuain ókkolore endilla hótora gorédde iín buli hoiyore ibár Twitter mazé leikké, kintu Gazar mazé gura gura fuain ókkol edún mari félaidde, iínore honó hoda tará abas no tulle. Ar zibá niki Amerikar hás nomainda Yukreinlla Keith Kellogg buli hoi asé de, itar torfottún hoódde Raciyar zibá niki hámla asé, ibá 1977or Geneva Peace Protocol zibá niki asé, ibáre báinge ar joldittú joldi ceasefire goríbolla buliyore toiyar ói zagói, en hoiyore yó hoiye. Baade military aid hísabe saá de óite gile Netherlandor torfottún 24cán foijjonto F-16 zin niki fighter jet asé, iínore Yukreinor mazé dibo buli hoiyore, endilla 23cán foijjonto diye, ahéri ziyán niki asé, yíanore aijja dibo buli hoiyore yó hoódde, yíanore yó zanai. Héndilla zin Yurop ókkol asé, ítara tarár zati de yíanolla buliyore Yukreinore beca beci modot gorér, kintu Israile Gazar mazé zedún niki hámla gorér, kotol am gorér, genocide gorér de, iínor mazé honó hoda abas no tuler, aró bútottu bútottu Israilore modot gorér, ar tarár media zin asé, ítara cúp ói táikke, ar Gazar mazé ódde mamela iínor babote sóiyi torika loiyore information ókkol duniyar muúntu luwaiyore rakédde, yíanore yó dahá za. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.